Buonasera, maestro. Ciao, caro. Stami ben. La mama. Ma come ti guidi, vecio? Oh.